ฝรั่ง ผู้ชาย แนะนำลูกค้าประกันภัยนะ Kuv lawv mus koj na. Lawv ha, kuv twb tsis pub แนะนำ puab pub noog ne. Es ประกันภัย zoo dab tsi os, tsis zoo dab tsi os, cas hu tias ประกันภัย no. Koj tsis paub li. Koj tuaj nrug kuv nyob tau ib hlis ntau, koj tsis paub ประกันภัย li. Koj mus xauv tsev. Muab koj xauv tsev na. Es koj nrug kuv hauj lwm npob yog li. ประกันภัย ces yog cais ntawv xwb mog. สัญญาประกันภัย ne, nws yog สัญญาประกันภัย ces ib yam koj muaj tsheb ces koj ต้องการประกันภัย ces ประกันภัย ua ib daim ใบสัญญา rau koj mog. Li hov. Es yog tias kuv xav yuav ประกันภัย Koj yuav twg? Qhia los xwb mas. Koj hais tias koj kuv hluas nraug, koj yuav koj kuv hluas nraug. Twg cas muaj. Tus los hnub caij tsheb tuaj ne, tus los hnub caij tsheb thaub koj ne. Muaj koj mog. Paub tias yuav kuv hluas nraug qhav. Cas muaj na. ประกันภัย ประกันภัย ces hu tuaj kuv xwb mog. Es xws mus tau kuv yuav na kuv hu koj kiag xwb. Nws los kuv mus online xwb. Es kuv hu koj tsis teb. Koj hu kiag tus npawb WhatsApp na, 91723439. Thav kiag tuaj koj tus npawb no los? Tus npawb tab kuv has tuaj mog. Ces koj thav tuaj ces kuv mam muab ข้อมูลประกันภัย los kuv mam li แนะนำ koj cov ผลิต phim phim koj lub tsheb. Yog koj muaj lub tsheb xws mus tas koj tsheb tsis siv hauj lwm, siv hauj lwm ธรรมดา xwb ces kuj yuav cov meej yig. Koj tsheb siv cov tag tag le ces kuj yuav cov kim xwb mog. Ua cas hais li hov? Ces ประกันภัย twb muaj ntau thiab ne, xws mus tas tsheb Vigo ces nws kuj ราคา theej zog kuj muaj los yog ประกันภัยชั้น ib xab ob tej mog. Ces xws mus tas koj tus hluas nraug na, koj cov ub hluas nraug na, muaj lub tsheb phuj, ces puab tuaj yuav ประกันภัย ces puab tham kiag rau kuv, ces kuv mam muab ข้อมูลประกันภัย puab muaj cov xya xees, cov 1 lab 2, cov 3 lab 3. Tab ces noog ne kuv cas qhav. Koj, li has tas kuv yuav cov 3 lab ne, 3 lab diam kim kim ub nws yuav. 3 lab ces tsis nco pheej yig lub, puab tsis xav cov 20 tawm lab na, yog koj cov 3 lab tab sis tsheb pas thu mas yuav tau sab tshaj cov 3 lab tawm xwb. Cov 3 lab ces nws tau tas กรณี koj mus rau kev tus pheej tuag, ces kuv xav them kiag nqe tau 35 lab ub. Kuv twb tsis ประกันภัย ib koj tus phim, yog koj tus yeej ces ประกันภัย them. Yus tsheb mas koj yus no. Cov es tsis pas tas tsheb phuaj yog tsheb pas thu koj cov 3 lab 3, ces koj mus rau, xws mus tas rau kev tus pheej tuag, ces koj yuav tau phim rau, koj tau phim rau, npawg xav them, ces npawg xav them ces nqe tau hau 35 lab. Yog koj mus rau ob tug peb tug tuag hos los npawg xav ces ib tug 35, ib tug 35 lab os. Ces qhov thib ob ces yog tas raug mob xwb lauj no ces npawg xav them 3 lab 5 xees kev kho mob. Ho yog tas puab raug mob ธรรมดา khu tas 1 lab xwb los npawg xav them 1 lab xwb. Yog tas khu tas nqe kho mob nws khu tas 50 lab na, ces npawg xav tsuas them 3 lab 5 xees xwb. Li ntawd es yog tas xws mus tias kuv caij kuv lub tsheb mus nrau lwm tus lub na es npaum li xav puas kho? Nrau ces khu mus, xws mus tas koj mus nrau cov es pas tab os yog cov 3 lab no, ces xws mus tas koj lub tsheb mus nrau kiag puab lub tsheb phem na, puab tsheb phem ces npawg xav khu yog mus 50 lab no. Koj yuav 3 lab tau mus 50 lab lauj. Yog puab lub tsheb phem tag 100 lab ces npawg xav tsuas khu 50 lab xwb. Ho yog npawg xav, puab lub tsheb tsuas phem 10 tawm lab xwb ces npawg xav 21 lab xwb os. Tab sis vùng gần 50 lab li. Ces tias yuav tshaj 30 lab ne, yuav tshaj 3 lab ne. Tias tsis muaj ne, yog tas tsheb mas thu os. Xws li tas koj tus qub los nrog tsheb los tsheb phuaj na yom, ces tsuas yuav tau tshaj koj 3 lab 3 xwb os. Yog li hos koj lawv niam tas yus tsis nrog leej twg thiab es yus caij tsheb yus ntxeev yus, yus ntaug yus puag nram qab ke. Qhov nim no yog tas tsheb บรรทุก yog ประกันภัยบุคคลที่สาม xwb es yog yuav cov 3 lab no xwb no. Ces koj caij เกิดอุบัติเหตุเอง es xws li tas qhov 3 lab mas muaj ib qho tas เกิดอุบัติเหตุเอง โชเฟอร์เสียชีวิต โชเฟอร์ tuag li os, los yog พิการถาวร ces บริษัท them 35 lab nqes taub hau. Ok. Yog tas raug mob xwb no ces บริษัท tsuas kho tsis zoo no ces nqe kho mob 3 lab 5 xees xwb. Muaj no xwb. Ces no ประกันภัยบุคคลที่สาม tsheb phuaj os, ces yuav ces laib ib yog กรณี nrau tej tuag them 35 lab. Ok. Nqe kho mob ces 3 lab 5 xees. Ok. Nrau peb tsheb nrau vaj nrau tsev ces nqe วงเงิน 50 lab no. Ok. 3 lab no. Yus เกิดอุบัติเหตุ tus ขับขี่ tuag, 3 lab, 35 lab nqe taub hau. Ok. Nqe kho mob tus โชเฟอร์ 3 lab 5 xees. Koj sab mus no them 3 lab es tau ntau mus no muaj, ces puab tsis yuav xwb muaj. Es lawv kuj yuav. Tas koj yuav ces kom tham tuaj kuv tus npawb WhatsApp no ne, tus npawb WhatsApp hab tham rau kuv tus TikTok los tau, tham rau kuv tus Facebook es muag ประกันภัยออนไลน์ทั่วประเทศลาว. Li ntawd, yog ob hnub kuv hnov lawv tas pom lawv nroo rau Fev, lawv phuaj rau Fev tas lawv yuav ประกันภัย ntawd mej, lawv ua lawv lub tsheb sib nraus muaj อุบัติเหตุ hu rau mej, mej tsis teb. Lam es nej mus xav. Tseem yog thiab, koj tsis saib บริษัท tsis paub tas mas no บริษัท muaj tus yaj tas ib yam peb lub บริษัท yog, ces ib nws muaj พนักงานตัวแทน muag coob coob, kom peb พนักงานประจำ nyob txhua lub แขวง os. Ces thaum koj อุบัติเหตุ kiag lawm ces koj tsum hu kiag rau peb tus เบอร์ hotline os. เบอร์ hotline mas บริการตลอด 24 ชั่วโมง li os. Ces koj hu เบอร์ hotline, tus เบอร์ hotline yog 1465. Ces koj 1465 no xwb. Paub tus เบอร์ tas. Nws kuj yog tsheb kuj phais hwv. Yog เบอร์ hotline nws teb chaws Nplog plaub tus เบอร์. Ces koj hu kiag ces puab บริการตลอด 24 ชั่วโมง na, yeej muaj tuab neeg zuv tog txais tooj na, บริการลูกค้า na, ces koj tsum hu tus เบอร์ no tau. Ho yog tas koj yuav kuv no mas koj tsum hu kiag kuv tus เบอร์ WhatsApp. Ces yog peb cov Hmoob xwb ces hu rau kuv tus เบอร์ WhatsApp. Ces hu tuaj ces yog koj อุบัติเหตุ ces kuv mam qha tas koj ua li no li no li no, tsis muaj ใบขับขี่ los koj ua li no li no, ces บริษัท pab. Ces kuv cov ลูกค้า ces kuv pab. Hab yus cov Hmoob sai sib hlub sib pab, kuv haj nyob. Yog klos. Kuv thauj los pab yam, kuv cov ลูกค้า ces kuv pab tag, kuv tsuas pab tsuas kuv pab แนะนำ has tas yuav tsum ua li no. Tsis pub nyiaj ntau ua cas haj li tas mas cov ลูกค้า yus yuav ประกันภัย cov puab nroo yam hnub ib hauv. Ces ib, puab tsis paub หลักการประกันภัย. Ces ob, thaum puab yuav ประกันภัย na, ces tus พนักงานประกันภัย twb tsis qha ละเอียด. Ces nws tsis paub has tas กรณี twg บริษัท haj them, กรณี twg บริษัท tsis them ces nws tsuas xav yam koj xwb tas them 3 lab ces ciaj tuag los บริษัท them tag nrho. Ces tsis yog li, nws tsum muaj กฎ muaj ระเบียบ ของ nws hab. Tus yam tas koj ใบขับขี่ tag na, เกิดอุบัติเหตุ บริษัท tsis them os. Koj tsis muaj ใบขับขี่ koj mus tsav เกิดอุบัติเหตุ บริษัท tsis them os. Koj qaug npias qaug cawv, caij tsheb rooj sib nraus บริษัท tsis them os. Ces yus tsum paub tej nuav. Sab, tau tau pog yawg nyob Pas Kas Phais, tsis paub laj kas Pas Kas Phais li. Es koj nim qhau xa nas muag Pas Kas Phais ne koj tsis paub yam dab tsi li? Tsis paub li. Yuav li hos xwb, tua koj lub xov tooj. Ok, yog leej twg yuav Pas Kas Phais ces hu tuaj na, hu tuaj es muaj tsi peb sib pab na, kwv tij Hmoob na, mej pab kuv hnub no ces peb hnub muaj pas has tsi peb sib pab sib pwb xam ua ke, kuv pab tsis tau mej txhua yam os, tab sis mas kuv haib qham khib hem rau mej. Muaj pas has tsi kawj ua pas tis hem los kuv haib qham khib hem tau. Txawm tas mej tsis yuav Pas Kas Phais ntawm peb npus xav los muaj pas has tsi kuv haib qham pwb xam tau tag nrho na. Kuv hauj lwm Pas Kas Phais tau muaj, yus muaj tsib rau xyoo mus hauv. Ces nyob txhua txhua lub kheem qhov twg los yeej xav maj yuav Pas Kas Phais tau tag nrho. Nyob rau qhov tias nws kuv muag online peb muaj cov Pas Kas Phais electronic na yom, ces tawm kiag xov tooj xwb ces mej yuav muag twg los kuv tawm Pas Kas Phais mej ces khoob kas tau kiag li os. Ces hab xam khas tshaj ces nws no peb npus xav muaj npus kas xoo Pas Kas Phais online na, ces yog koj yuav ces npus kas faj Pas Kas Phais free thua pas thej, ces nyob pem tsev tog Pas Kas Phais xwb. Ces li na kwv tij Hmoob na, leej twg muaj tsheb kuj xav ua sab dleb, tiv toj has kuv, xav yuav Pas Kas Phais tsis has tsheb luj, tsheb cab, tsheb mas thub, tsheb phuaj, txhua yam tsheb xav maj yuav Pas Kas Phais tau tag nrho. Li ntawd na cov kwv tij Hmoob dlaum na. Thiab leej twg toob kas yuav Pas Kas Phais los xav pwb xam lub Pas Kas Phais hu tuaj kuv tus npawb no na, tus npawb nyob no na. Kuv tus npawb no 17234439 yom. Kuv tus npawb yog 54166665 os. Txiv yau na. Txiv yau, txiv yau, txiv yau. Koj mas ho twb coj txiv yau li. Koj sab lub dlua, koj sab ceg lub dlua. Koj tsis ntshai kuv li yog. Ok, bye bye.